Nunatsinni innuttaasut amerlanerpaartaat toqqissisimasut nunatsinni politiit misissuititsisimanerisa ersersippaat. Illoqarfiilli annersaanni Nuummi inuit toqqissisimannginnerulaartut aamma misissuinerup takutippaa. Umiddelbart så siger det også, at vi har et trygt samfund. Det er også Inuiaqatigiit toqqissisimanerannik ersertitsivoq. Taamatut inissisimasoqarnera politiiniit ilimasuutigisimavarput. Taamaattoqarsorinninnerput eqqortoq uppernarsillugu nuannerpoq. Marlunngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Naalakkersuisoqarfinni allaffissorneq annertuallaartoq Inuit Ataqatigiit isumaqarput, tamannalu qinigaassagunik aaqqiiviginiarpaat. Allaffissortoqarpallaartorlu Siumumiit Partii Naleqqamiillu aamma isumaqarput, aaqqissugassaaneralu oqaatigalugu. Tamarmillu allaffissorneq qanoq annikillisinneqarsinnaanersoq siunnersuuteqarput. Allaffissorneq. Pisariuallaarpoq. Annikillisartariaqarpoq annertuumik. Erloqisitsivoq. Pisortani allaffissornerup aaqqissuuteqqittariaqarnera isumaqatigiissutigaat. Allaffissornerli una qanoq iliornikkut aaqqiivigineqarsinnaasoq. Tamanna qineqqusaartut assigiinngitsunik pilersaaruteqarfigaat. Sullissinermi ajoraluartumik ullumi takusarparput sullissineq ilivitsuunngitsoortarpoq, ataqatigiissaarinerit pinngitsooraangamik. Tassanngaanniillu uunga killittariaqarpugut ilivitsumik sullisseriaaseqarluta inuk ilivitsoq aallaavigalugu sullissineq ilivitsoq pilersillugu. Naalakkersuisoqarfinni uggornartumik naalagaaffeeqqat oqarluaannaraanni qulit massakkut ingerlappagut, tamarmik immikkut ingerlaniarsarisut, uffa annertoorujussuarmik suleqatigiissutigisinnaasaraluagut aammalu naalakkersuisoqarfinni suliassat ataatsimoortinneqarnerusinnaagaluartut, taassuma kingunerivaa tassa allaffissornerujussuaq annertuallaarami, tassa aamma suleriuseq eqaatissarneqartuuppat sukkanerusumik aamma naalakkersuisut aalajangiisinnaanngortillugit taava allaffissorneq aamma annikillerujussuarneqarsinnaavoq. Siumumiilli naalakkersuisoqarfiit qanoq suleqatigiinnersut oqaaseqarfiginngikkaluarlugu marloqiusamik allaffissorneq ajornartorsiutitut tikkuarpaat. Namminersulivinnissaq naalagaaffinngornissaq eqqartorneqarpoq, ornitartut nalunngilarput, nunamilu maani ingerlatsineq soorunami innuttaasunut sullissinerimmat oqaatsit pingaarnerpaat inissisimasut tassaasissaapput kalaallit oqaasii. Partiit uku pingasut Inatsisartunut qinersinermi isertitaqassagunik allaffissornermi unammillernartutut taakkartukkatik aaqqiiviginissaat piviusunngortissinnaaneraarpaat. Piviusorsiorput aamma soorunami sullissinerup pitsaanerulersinneqarnerata saniatigut suleriaatsimut aamma iluaqutaassagami. Uanga misilittakkakka malillugit piviusorsiorput tassa oorinik isaasalerlugu asuli atuivugut. Soorunami piviusorsiorput, maani nunatsinni uagut innuttaasugut tassaavugut sullissinermi qitiusumik inissisimasussat, aammalu namminersorneq pillugu inatsit tassani allaqqaqqissaartoq inuppassuarnut erloqisitsivoq tassani allaqqammat oqaatigut pisortatigoortumik oqaasiusut, taamaakkaluartoq pissutsit piviusut allanik takutitsiuarlutik. Kujataani sikorsuit imaatigut angalaniarnermut suli ajoqutaajuarsinnarput. Tarakkat atorlugit Narsarsuarmut angallassinerit suli uninngapput. Qulimiguulik AS 350-imik taaneqartartoq tassa una. Ilaasunik tallimanik ilaasoqarsinnaasoq ulluni quliugallartuni Disko Line A/S-ip Air Greenlandimit attartugaa Kujataani ilaasunik angallasseqataalluni ullumi aallartippoq. Qulimiguulik AS 350 tallimanik ilaasoqarsinnaasoq ilaaffigalugu ajunngivissoq Qaqortumut ilaasut ilaata naliliiffigaa. Ingerlalluaqaaq, pitsaaqqaaq. Narsarsuarmiilli Qaqortumukarnissaa nalorninertoqalersimagaluarpoq. Uanga iluatsinnaannarmik tikitsinga. Uanga helikopteriaqisut tamaanga apaannga. Aaqqissimanngikkaluarpaat linje Narsarsuarmi pigami atisaqqimminngilaq. Tassami pappiliaq tamarmi ilaasi, pappiliani tamarmi ilaasi. Tassa oqallartunerinnani iluatsippunga. Kujataani sikorsuaqarnerata nalaani illoqarfinniit Narsarsuup tungaanut imaatigut angallassisoqarsinnaanngimmat qulimiguulik AS 350 Bell 212 saniatigut Disko Linep Air Greenlandimut piffissami aalajangersimasumi attartorpaa. Ullaaq aallartippoq arfineq-pingasunut, tassa siullermik aprilip 28 tungaanut ingerlaarallassaaq. Kujataanili angalasartut tikersuit suli ulluni amerlaneroqisuni imaatigut angalaniarnermut ajoqutaasasut isumaqarpoq. Immaqa juuni ilanngukkallassavaat. Sikorsuaqaanassappallumi Disko Line A/S-ip qulimiguulimmik attartornera sivitsorneqarsinnaassaaq. Taava takussavarput soorunalimi allamik aamma periarfissaqartoqassanersoq taamatut sivitsoqqinnissaanut. Sikorsuit Kujataani angallassiniarnikkut ajoqutaalersinnaanerat sillimmaffiginiarneqarsimagaluarpoq. Sillimmaffigiuaannarpagut taakkua, kisianni nalunartarami siorna ajornartorsiutaanngillat, ukioq manna takkuteriasaarput. Qulimiguulimmilli Disko Linep attartorsinnaanera imaaliallaannassaasimanngilaq. Sillimmaffiginiarsarisarparput sapinngisaq naapertorlugu, kisianni aamma ilikorterilaat attartornerat akisoorujussuugami, taavalu una aappaa attartuarpoq massakkut tapiissuteqarani, taamaattumik akisullunilu mianerikannertarparput soorunalimi pisariaqavitsinnagu attartorniarnissaa pinereersaartillugu. Tamatuma saniatigut Bell 212-imi pilotit marluusariaqarmata pilotissaaleqineq aamma aporfiusimavoq. Pilotissaaleqineq pillugu maannaanut unitsittoortaratsigu oqarlutalu tassa pilotitta timminissaa naammassipput, ullumikkut unittariaqarpugut, soorlu aqagullaaq arfineq-pingasunik aallarniarneq arfineq-marlunngortinnagu unittariaqarput soorlu ila. Ullunilu qaninnerni sikorsuit Kujataani angallassiniarnikkut ajornartorsiortitsiunnaasasut Disko Linemiit neriuutigineqaraluaqaaq. Neriuppunga qanittumi taakku tammassat. Kujataani sikorsuaqarnerata nalaani ilaasussat qanorpiaq amerlatigisut kinguaattoornermik eqqugaasimanersut Disko Linemiit kisitsisaatigineqanngilaq. Ippassarli ilaasussat qulit kinguaattooqqasimasut Disko Linemit ilisimatitsipput. Hashimik eqqussuisimasutut inuit arfineq-marluk unnerluunneqarneranut atatillugu suliaq Eqqartuussisoqarfik Sermersuumi ippassaq aallartippoq. Aningaasanik nuussisarnerit eqqumiitsut pillugit aningaaseriviup Grønlandsbankenip politiit misissueqqissaartartuinut nalunaaruteqarput. Taassumalu kingunerisaanik politiit misissuilersimasut saqqummiunneqarpoq. Politiit unnerluussisussaatitaasuata Tobias Bergip uppernarsaatit ippassaq ullaap tungaani saqqummiuppai. Taamaalilluni ikiaroornartoq pillugu eqqartuussineq Grønlandsbankenimit ilisimatinneqartarsimanermik ilaatigut tunngaveqartoq aallartinneqarpoq. Grønlandsbanken naalagaaffiup unnerluussisuani allattoqarfimmut nalunaarutinik apuussisarsimavoq. Aningaaserivimmimi sullitat ilaata ataatsip aningaasat 90.000 koruunit kontumut allamut ikisimagai paasissutissani takuneqarsinnaavoq. 2015-imi taama annertutigisumik ikisisoqarnera aningaaseriviup eqqumiigisimavaa, tassami ikisiffigineqartoq ullut 14-ikkaarlugit akissarsigaangami nalinginnaasumik 2000 koruuninik akissarsiaqartarsimagaluarmat. Pineqartoq taanna 275.000 koruunit aningaasanngorlugit 2016-imi aamma ikisimavai, taakkulu kontunut allanut marlunnut nuupallassimallugit. Eqqartuussineq maajip qulingiluaata tungaanut ingerlanneqassaaq, unnerluutigineqartullu tamarmik unnerluussutini pingaarnerni pinngitsuunerarput. Nanoq Arnaviaq Kulusumi piniartunit sapaatip akunneri kingulleq pisarineqartoq tamassumalu kingorna nannut piarai marluk toqunneqartariaqarsimasut Sermitsiaq.AG allappoq. Piniartut nannoreernerminni nanoq marlunnik piareeqartoq aatsaat paasisimavaat. Nanuaqqallu anaanaqaratik uumasinnaanngimmata toqunneqartariaqarput. Nannumik piaqqisartumik pisaqarneq unioqqutitsineruvoq, taamaattumillu nanoq piaraalu marluk pisarineqarsimasut arsaanissutigineqartut Aalisarnermut Piniarnermullu Naalakkersuisoqarfimmi immikkoortortaqarfimmi pisortaq Amalie Jessen Sermitsiaq.AG-mut oqarpoq. Ataqqinartorsuup Dronning Margrethep imilersarissanik qalipaalluni eqqumiitsuliai ukua frimærkitut Tele-Postimit ippassaq saqqummersinneqarput. Dronningip eqqumiitsuliai aatsaavissuaq frimærkitut saqqummersinneqarput. Frimærkillu arfineq-marluusut Katuami dronningip inuuiani aprilip 16-iani persuarsiorluni takuteqqaarneqarput. Dronningip imilertarissanik qalipagaasat tunineqarneranni sinneqartoorutit Foreningen Grønlandske Børnimut tunniunneqartassasut Tele-Post ilisimatitsivoq. Maannalu nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissavagut. Myanmarimi parnaarussat 8500 missaanniittut nunami ukiortaarsiortoqarnerani iperagaapput. Tamanna præsidentip allaffeqarfiata Facebookikkut quppernerani nalunaarutigineqarpoq. Iperagaasunut ilaapput politikerit 36, aanngajaarniutillu peqqutigalugit parnaarussaasimasut 6000. Parnaarussat iperarneqarnissaat marsip 28-ani præsidentinngortup Win Myintip aalajangiussaraa, politikerillu iperagaasut ilaat nuannaarpoq. Præsidentimut qujassutissaqaqaanga, eqqissinerlu anguniarlugu suliaqarnerani ajunnginnerpaamik kissaappara. Sulili parnaarussaaqqasoqarpoq. Taakkualu assut naakkinarput. Hawaiimi qeqertat ilaanni Kauaimi siallerujussuarnerata kingorna qarsutsineqarpoq. Kauaimiullu naapertorlugit 1992-imili taama sakkortutigisumik qarsutsisoqarami aatsaat taama pisoqaqqippoq. Takornariat 40 missaanniittut atuarfimmut qimagussuunneqartariaqarsimapput, annertunerusumilli ajoqusertoqarsimaneranik nalunaaruteqartoqanngilaq. Siallerujussuarnerani nalunaaquttap akunnerini 24-ni 68 centimeterimut naapertuuttumik siallersimavoq. Where's it gonna go? It's gonna get hit by a car. Ruslandimi Pyatigorskimi arsaattartut unammilerneranni isiginnaariat arlallit tupaallassimassapput. Allarsuarmi ilumoortoq unammisartut Mashuk HMV-meersut ilisarnaataat maskotitut iserpoq. Allarsuaq tiimamik ateqarpoq takutitsinissaminnullu sungiusarneqarsimalluni. Tiimali ulloq taanna iluatsitsivallaanngilaq, unammisaami FC Angustikkut 3-0-imik ajugaapput. Qulequtarisatsinnut saassaagut. Nunatsinni innuttaasut 83 procentii toqqissisimasut nunatsinni politiit misissuisitsisimanerannit erserpoq. Illoqarfiilli annersaanni inuit toqqissisimannginnerulaarput. Naak maani innuttaasut nunatta sinnerani innuttaasunut naleqqiullugit toqqissisimannginnerulaaraluartut aqqusinermi naapitagut toqqissisimapput. Maani illit toqqissisimasarpit? Ja, toqqissisimasarpunga. Tassa toqqissisimanertittarpara illoqarfik aamma maani illoqarferujussuarni allanik sanilliulluta inukinnerugatta aamma ilisarisimanerugatta. Ulluinnarni pisutillunga toqqissisimasutut misigisarpunga. Ja, aappi toqqissisimavunga. Nunatsinni politiit siullermeerlutik innuttaasut toqqissisimanerat tatiginninnerallu pillugu misissuititsipput. Innuttaasut taama qaffasitsigisumik toqqissisimallutillu tatiginninnerat politiinut tupaallannanngilaq. Umiddelbart så siger det også, at vi har et trygt samfund. Det er også Inuiaqatigiit toqqissisimanerannik ersertitsivoq. Taamatut inissisimasoqarnera politiinit ilimasuutigisimavarput. Taamaattoqarsorinninnerput eqqortoq uppernarsillugu nuannerpoq. Innuttaasut 8,1 procentiisa toqqissisimanatik, kiisalu 14,1 procentit politiinut tatiginninngitsut misissuinermi aamma erserpoq. Taakkulu iliuuseqarfigineqarnissaat politiit erseqqissarpaat. Og det skal vi som politi, men også andre myndigheder være Kalaallit Nunaanni toqqissisimanerulernissaq anguniarlugu sutigut qanorlu iliorluta politiit oqartussallu allat peqatigalugit iliuuseqarfigisariaqartut arajutsinaveersaartariaqarpagut. At vi får en endnu højere tryghed i Grønland. Misissuititsineq siulliusup iluarisimaarneqartup tullissaasa qanoq ineriartornermik takussutissiinissaat politiinit qilanaarineqalereerpoq. Det vigtige for mig er, at vi kan sammenligne os. Siunissaq eqqarsaatigalugu piffissap ingerlanerani sanilliussassaqarsinnaalernissaq uannut pingaarneruvoq. Naalagaaffiup politiivi, nunatta politiivi, nunatta naatsorsueqqissaartarfia kiisalu Danmarkimi naatsorsueqqissaartarfik suleqatigiillutik misissuisitsipput. Nuummi neriniartarfik Kalaaliaraq qaammat ataaseq affarlu misiliutaareerluni sapaatip akunnera kingulleq naggataraluarpoq. Neriniartarfilli ataavartumik ammarneqassasoq Igasup Inunnguaq Hegelundip Nuummilu imerniartarfinnik neriniartarfinnillu ingerlatsisut Hega Nuuk A/S-ip ippassaq atsioqatigiissutigaat. Uani takusinnaavarsi neriniartarfik Kalaaliaraq marsip aallartinnerani neriniartarfiup ullormi tassani ammarnissaanut pikileruttortut. Neriniartarfik pop-upimik taallugu aallartippoq, tassa piffissami sivikitsumi neriniartarfiussalluni. Kalaaliaraq Nuummi imerniartarfiit ilaanni takussimiippoq. Kalaalimerngillu allanngortorujussuanngikkaluarlugit aammali nutaaliaanerusumik nerisassiarineqartarput. Neriniartarfik arfininngormat naggataaraluarpoq, Igasorli Inunnguaq Hegelund aamma Hega Nuuk A/S ippassaq ataasinngornermi neriniartarfiup ataavartumik ammarneqarnissaanik isumaqatigiissuteqarput. Isumaqatigiissuteqarnermilu Kalaaliaqqap illoqarfinni allani pilersinneqarsinnaanissaa aamma misissorneqassasoq nalunaarutigineqarpoq. Neriniartarfik misiliutaasoq ataavartumik ammartussanngormat Igasoq tulluusimaarpoq. Nuannertorujuuvoq assut soorunalimi, aamma suliasiullu takutereerpara iluatsissinnaasut kalaaliminiinnaaviit atorlugit neriniartarfimmi ingerlatsinissaq. Taamaammat tanngassimaarnaqaaq nuannaarnaqaaq assorujuk. Taama aamma tigulluarneqarnikuutigisoq neriniartarfik taamatut. Aatsaat misigivara taama pilerisuttoqartigisoq neriniartarfimmi suliffiginikuusanik. Kalaaliaraq juunip aallaqqaataani ammaqqissaaq. Tamakkuupput Qanorumi ullumi nutaarsiassaatigut. Inatsisartunulli qinersinissatsinnut oqallitsitsineq arfineq-pingasunut qiteqquppat KNR TV-kkut aallakaatinneqassaaq, unnuk manna meeqqat atugaat oqallisigineqassallutik. Uagut aqagu taamaalippat nutaarsiasseeqqissaagut, unnussiorluarisi.